kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah hayo maju serba-serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia, kikislah habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada, teruskanlah perjuangan. Yang saya hormati kepada sesepuh alim ulat yang hadir berkenan pada malam hari ini, dan tak lupa kepada Ustadz Andi selaku pembimbing kami yang ada di sini. Di sini dari ngapunten niki agak macet. Marilah kepada bapak-bapak semua, bahwasanya kita telah berkumpul di sini senantiasa mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada momen malam hari ini kita semua dapat dipertemukan, kepada guru-guru kita, kepada teman-teman kita yang selama ini terus terang Bapak Ustadz Pangat membimbing kami. Dan di sini adalah satu ajang silaturahmi, ajang saling kita bertemu, yang tentunya ini semua nanti semoga dapat manfaat, dapat syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pertama-tama marilah kita senantiasa mengucapkan, menghaturkan kepada junjungan Nabi Agung kita, Nabi Muhammad yang telah membawakan kita umatnya, yang telah membawa nuntut umatnya semuanya. Semoga di yaumul kiamah kita dapat syafaatnya. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Di sini saya sebagai kata sambutan mengucapkan banyak terima kasih karena kami di sini telah disewani kepada Bapak Ustadz Pangat beserta rombongan. Ini suatu penghargaan yang sangat luar biasa. Dan tentunya ini adalah suatu silaturahmi yang dinanti-nanti oleh rombongan kami, Pak. Ya mungkin nanti 24 Jalan Urai, Desa Bukit Makmur. Dan tak lupa kepada rombongan Bangsor, kepada mas-masnya semua, mengucapkan selamat datang juga. Kata sambutan kami, apabila ada kurang berkenan, saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa ta'alaka hikmataka fansur 'alaika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa safiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Awba'du ingkang tansah kula hormati Pak De Arif Syafaat beserta rombongan dari unit Pak Damuri selaku ketua
Ansor Bengkulu Utara yang Allah hormati Bapak Ibu siji tak sebut nih Mbak apa Ibu Mbak Bapak Mbak aku selamat kok wis rapi urung tak gasak ingkang tansah kula hormati para jamaah Samrut Masol Pak Hermusa ingkang itu dugi mriki rombongan saking unit 7 sing ronto-ronto dalane wangel ngene paribasan santri salat tapi iki cah iki wong tuwek marani cah enom iki piye yo saku isin jadi kudu aku wingi niku kula ten silaut kudu ra mulih iki nek sampe teko tenan njaluk di pesetra iku ayo teko ngono pripun Pak sehat alhamdulillah mugi kunjungi sedulur-sedulur unit datang beri panggilan datang panggilan beri barokah kejahatan akhirat akhirnya kula matur kula sepindah matur suwun dirawuhi kaping kalihipun mumpung isih riyaya iki sakit jaluk sepura kula nyuwun agunge pangapunten kalian pahlik sak rombongan yang cilik nanti makanya jaluk diparani mungkin nanti diagendakan Pak Wanti ya kali kawan-kawan kita nanti bareng-bareng cah kasmi bareng-bareng cah campur puasa sakit soan datang unit datang ke Alek secara khusus sedina sewengi borong dina rong wengi seminggu karuan lek ngingon nih puasa disana alhamdulillah kula aja ngomong ibu ya dadaan siji dadaan ya rencang-rencang itu sing cah-cah pagarusa ya isih enak sing kerja urung mulai sing umbuh barane sing rencang-rencang jam itu ya isih enak sing mudi urung mulai umbuh ora ngomong ning kono ngomong ning kono ini kesempatan bagi kawan-kawan Zamrud bahwasanya ini loh nanti silakan dikorek dari seluruh sepuh-sepuh yang ada di sini dijagomi sing tenanan sambut sing tenanan nek kopi kok gak iki panggonan iki eneng lho tawane kebanjiran walah tawane kebanjiran nek menawa nek kopi yo nek kopi yo apa nek ora enak yo boleh-boleh opo oke kita diskusi balik kula pengen diskusi kalian rencang-rencang niku memang kebiasaan kita niku teng mriki niku ngaose secara diskusi lungguh bareng jagongan bareng sing hampir tiap malam bahkan ora nek waktu senggang nek sakwene wulan Ramadan niku tengah wengi jam 3 ya udah kempang jadi indahne kanca-kanca mriki niki semangat untuk membenahi dirinya dereng benahi keluargane niki dereng benahi umat isih dirinya sendiri niki alhamdulillah diparingi mugi-mugi istiqomah kata yaumil kiamah nek menurut data niki rencang-rencang kempal sekitar 7 tahun tetapi secara data secara fisik kemudian kita berdiri di sini kita damel panggonan teng mriki kita sudah 3 tahun diresmikan secara ketua Hermusa Provinsi Bengkulu keren udah sama tapi kurarane Isair untuk dikentonakan buat orang-orang mungkin ini ada 2 tempat sing perlu di semayami pertama mriki Pak Le sepindah mriki rencang-rencang pengen panggilan mriki didongani panjenengan ditungani kali rombongan panjenengan
ngeremuk ngeremuk datang ini bapak sak mantune niki mengke nggih jagongan sak untara ayo padha takok-takok nggih bagi ilmu khususnya ilmu jenengan teng mriki pun kadang tekan mriki nggih ditodong sing muni sing ora bayar enggak ya ibang atus saya Pak Lek lho nek kula ngono nek diundang kok muter suwun api-apian iki nggih. Biasanya iki enak, kalau timbal iki ketekan tamu isi. Sing grogi. Dasar arep isin yang ngene. Mikir grogi. Arep isin ya enak ae masalah. Tapi kali mangke disuwun tindak dateng griyane Bapak dalam ketepaan niki napa ponane jenengan iki Pak Lek pas telon-telon ngono ya alhamdulillah telon-telon anakku ditekani para wong ampuh-ampuh ser teko sakmene mbane lah ya ampuh sampai komandane teko kiyaine teko enten pengurus MWC nih belum mirip-mirip ini enten Tanfit MWC mungkin-mungkin nggih barokai dateng keluarga kula sumrambah dateng keluargane rencang-rencang Camurta. Monggo sinten ngadep diaturi ngunjuk. Niki kula langsung madhong jenengan mawon mungkin enten rencang-rencang sing berbagi sharing jenengan ngobrol langsung kali kula kalian rencang-rencang sing mriki nyuwun tulung jenengan semangati karena kanca-kanca teng mriki niki basike wong-wong sing nek antak omongnya abang kok rada ireng antak omongnya ijo ya pada ijo ini murni pure jadi Jamrut Wasol niku ada sekitar hampir 50-an anggota nek kumpul kabeh gandeng dingin dari kumpul kalau anak-anak pagar Nusa itu Gasmi niku untuk wilayah sini saja di 6 dan sekitarnya sub yang ada di Pinang Raya dan Ketahuan ini hampir mencakup 200 lebih cuma posisinya di Puro macam enom mungkin yang ngempal itu malam minggu dan beriki itu sampai pergi beriko nah kalau 3 bulan sekali diberikan dan beriki ini satu Bengkulu berkumpul di sini kadang buatan cekap dimulai dari sini diteruskan di lapangan besar biasanya dalam triwulan sekali rencang-rencang khususnya Jamrut Wasol itu kan nek ngaos lipat tekaan itu malam Selasa kalian malam Jumat ini pun orang gelem sore mulai ini jam 11 tak pernah tak tahu jam 11 sok malam ngaji izin karo wong jadi kan golek qiyamul lail izin karo wong apa qiyamul lail itu pertanyaan sing padha imbang jam 11 barbare paling cepat jam setengah kali biasanya gimana tuh sing kerajingan setengah telu itu dodok-dodok lawang ayo ngaji setengah telu jam loro ini karena rencang-rencang sing enten ini basicnya nggih nyelnek reno-reno dengan kesibukannya masing-masing nggih itu sing lucu ngono nek ora teko malam Jumat atau malam Selasa ngono jaluk ijo kok ora teko dhewe jaluk ijo dina diane nggih wonten sing model ngoten niku nggih apa indahe apa semine kumpul enten mriki nggih ngoten niku setiap sebulan sepindah kita keliling ke rumah-rumah nek amalan enten mriki niku nek Pak Lek niku
amalane manakib. Nek mriki kula kan ponakane iki isih cilik ya urung kuat manakiban, amalane wakian kali istighosa dilanjutaken istighosa. Ya saderenge sholat tasbih kita kumpul setelah maghrib isya berjamaah, kemudian sholat tasbih, kemudian wakian, tapi wakiane sing sanad sing sanad langsung tembus. Sanate kula tampi saking Kyai Muhammad Abdul Malik beras ingkang angsal saking Kyai Haji Ilyas Husain Ilyas Mojokerto. Kula angsal niku nggih pun kula jasane kalih rencang-rencang niku sing diamalne sebulan sepidah. Jelas bolo-bolo ngrasang donya sing diamalne wakiah. Sing diamalne wakiah. Kalian istighosa dilanjut kalian ngaosipun mabadi fikih. Insyaallah putaran 3 tahun iki nembe juz 3 nembe ancik juz 3 karena sak pertemuan sebulan sepindah ngawasi rong soal sekaligus praktek. Nek posoan niku nggih mendhet barokah kitab. Nek wingi niku Bulughul Maram 1 bab Thaharah. Kula nggih ngaji ora nek wong yo ngaji dhewe sing dijak omong yo angin. Jadi istiqomah guru barokah kitab kita kumpul sampai sahur sampai langsung. Ini perkenalan saking Allah kalian rencang-rencang Jamrut Wasol itu singkatan saking Jamiyah Rutin Waqiah Wassolawat. Disingkat dari Jamrut Wasol. Jadi ajem balik dengan maknanya sampai tak dimaknani buatan kepanggil. Karena Jamrut Wasol diambil saking ajem, buatan lafal Arab. Buatan ini pengantar saking kota. Nyuwun tulung jenengan nggih ngenalaken rencang-rencang supaya rencang ini nggih ngertos kalo bangsa kalo niki nggih supados kula kalian rencang-rencang saged bareng-bareng nek kula ngarani arep mbela agama niku Gusti Allah ora perlu dibela, cuma melok andil ngurip-urip agama niku Gusti Allah sing diniataken insyaallah. Rencana plan kita ke depan beriki kita akan didik skill. Jadi yang kita perbaiki adalah generasi. Tapi ya nek jarine para yai nek bener generasi ku akibate kowe ora dikenal wong. Itu karo Pak Arif sama asing ramah mimbar ning Jambi sampai pimpin dan jenengan disuruh. Berbulan-bulan akan seduluran hatta yaumil qiyamah barang rencang dikembangkan dan surga Gusti Allah. Iki boten kula tutup mangke diskusi langsung kula paringaken Pak Arif monggo diparingi wejangan rencang-rencang mungkin enten unsur tanya jawab karena cacah Jamrut iki rada berangasan. Kok sing ora mutu tapi nyen ora ngerti. Ditekoki ora ngece kadang buat sepele telek ku apa jenenge najis ora to Pak. Iki wong iki teko apa ngece kadang kula tapi mboten ngerti. Nggih enten sing teko nek sumo poso kemu es teh niku pripun. Ngilangi seduluran. Kula kinten iki sing nderek niki nggih separo mes seduluran. Kalau mimiti saking paling wakil terjadi penumpang paling agak sih untuk kirian yang dokter nyambut nih kalau dokter nyambut nih kalau dokter kuyo nih ini rencang-rencang pun kenalakan dengan tugas saya ini dengan ini mungkin disambung kalian Pak Arif diisi nopo niku semangat dan rencang-rencang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu rasulillah wa ala alihi wa
majelis ini majelis rokokan yang istilah berkah dengan panggilan ini berkah dengan jamaah sedaya amin salawat kali dengan ibu Gusti mugi tansah kunjuk dumateng jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangku dumateng para sederek niku sahabatipun pinangku dumateng kula panjenengan sedaya Fatimah andi kanyuwun mugi-mugi ngenjang dinten yang berkah ingkang tuwa pitulunganipun amin Allahumma amin datang sedaya jamaah sedulur-sedulur bahkan kalau mati mohon disampaikan kali adik kula ini kabeh sedulur ditinggali secara nasab tinggali ini 80% secara nasab saudara secara Islamiyah wis jelas 100% Islamiyah ini panggilan ingkang diperintis insyaallah kalau ini jadi nengang-nengangan padipuan ora pada dong karena sejaman akhir itu ya apa padipuan pondok mulai kan ini andung tunggu pondok padipuan itu sejaman akhir karena harus ngerasanya di ngomah itu kan saya ini lembut tekan jaga balkat kalau ngalani ya madrasah setelah tafali wali kancil ini pulau jangan ganteng diri ini nanti ngerasa-ngerasa kapan itu umroh ayo mana Pinang Raya termasuk ini panggilan insyaallah yang sanggup mengibarkan bendera NU dan alhamdulillah kami dan kawan-kawan dan konco-konco kabeh sudah merintis mulai dari nol. Alhamdulillah Pagar Nusa sekarang berkembang dan berkembang sekarang sudah anggotanya tidak kurang dari 700-an. Itu aktif semuanya, tidak ada yang non aktif. Jadi kemarin sudah mengadakan pengesahan Pagar Nusa, yaitu Pagar Nusa Kasmi adalah Pagar Nusa yang dari Kasmi. Dan alhamdulillah yang dari kawan-kawan Pagar Nusa D5 juga ngumpul di sini. Pagar Nusa yang dari Air Simpang juga ngumpul di sini. Kemarin yang kami undang itu Pagar Nusa seluruh Kabupaten Bengkulu Utara, tapi cuma perwakilannya. Insyaallah dan alhamdulillah untuk diketahui bahwasannya kepengurusan pimpinan wilayah Pagar Nusa Provinsi Bengkulu SK sudah turun, sudah keluar, jadi sudah ada SK-nya, sudah ada nomor registrasinya, dan alhamdulillah saya termasuk pada bagian wakil dewan hostnya. Kalau ketua hariannya yaitu adik saya Andi, itu ketua Pagar Nusa untuk Provinsi Bengkulu. Jadi ini sambil silaturahim untuk memperkenalkan, makanya jadi yura baru naik disebut padipuan, tapi itu langsung ben yur padipuan sebenarnya agak keliru kita menyebut padipuan. Mungkin dari kawan-kawan konco-konco sedulur sering melihat tayangan di dunia setan, dunia maya gitu. Dengan dunia setan bernormal blok-blok ini mungkin sering ada tayangan kegiatan-kegiatan anak-anak Kasmi. Insyaallah pusatnya Kasmi di Provinsi Bengkulu di sini, bahkan di Sumatera. Kemarin SK untuk dari pusat pimpinan Kasmi, SK pimpinan se-Sumatera itu tepatnya di sini. Kalau yang Kasminya, dan alhamdulillah kemarin juga dipercaya Gus Aktif untuk dalam pimpinan Pagar Nusanya. Jadi nanti Pak Komandan Banser ini kalau mau diklat nggak bingung lagi, mau nyari peserta, mau pesemari peserta nggak bingung lagi, mau cari tempat juga nggak susah, asal ini sudah siap gitu loh. Iya. Nah, ini sebelum dilanjut meh lali nih kok. Karena ini bulan Syawal, saya atas nama keluarga, atas nama pribadi keluarga jemaah, apabila
saya hadiri satu persatu. Maka kiranya kami atas nama keluarga besar juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga tidak lupa saya tetap minta doa restunya. Mudah-mudahan harapan dari jamaah semua ini benar-benar Allah ridhoi dan cepat terlaksana. Amin Allahumma amin. Ini sudah otomatis bukan niat saya, bukan niatnya adik saya Ali, tapi ini adalah itu multi niatnya semua jamaah. Jadi semua bertanggung jawab untuk kedepannya. Dan alhamdulillah mudah-mudahan dari kehadiran dari kawan-kawan sedulur-sedulur semuanya benar-benar Allah kebersamaan, kedatangan, kerawuan jenengan sedaya Allah turunkan berkahnya, Allah turunkan ridhonya, amin Allahumma amin. Mungkin itu saja yang saya aturkan. Sugeng rawuh, sugeng menghormati wonten awak kadangipun. Punten sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratal qurma wal afatin, para bapak-bapak alim ulama, para bapak-bapak kiai, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Wahid wonten Kiai Haji Arif Safaat selaku Suriah PBJNU Gili Mulia, Mas Ustaz Andi kang saya hormati sedheripun, ugi dateng Jamiyah Jamrut Pasol. Kula wau ya rada umet. Jamrut iki padahal grup band. Jamiyah Jamrut Pasol ingkang sakula mulyakaken Komandan Banser. Iki wau rawuh rada telat katose anu nomor sibuk beliau tetawu. Muga-muga Banser iki mulia saged restu dene panjenengan. Amin. Ugi dateng serincang-rincang pengurus MPJNU Gili Mulia sedateng kata ingkang rawuh Sekjen rawuh Pak Ustaz Aziz wonten napa niku lembaga-lembaga rawuh, lembaga perekonomian rawuh. Niku Mas Kancil niku lembaga perekonomian ya. Dadi sedulur jenengan niku Kang Wahid niku nek masalah bondo atreke wis 5. Maka kan masih pokoknya ini kata lembaga perekonomian jadi kata sing rawuh. Anggere mobil sing apik-apik mesti lembaga perekonomian. Jadi alhamdulillah enten lembaga perekonomian itu di MBJ Ratau Kelon. Jadi iso mundak ning Ratau Kelon sing barang ngoten niku muga-muga mangke MBJ Gili Mulia ya iso tumbas mobil kaya jenengan. Jadi boleh katakan saklo muliakan para rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Oh, betare mung siji niku kan. Siji iki semangat lan sewedak. Niku ngepalai sing lanang. Niku sesepuh Banser Gili Mulia niku angkatan sing taun biyen. Biyen tak tau ketok, saiki Banser liyane ketok saiki ngetani Pak Wadi. Ya alhamdulillah. Paling semangat.
Biar anak semangat dhewean ya ora ono kancane. Tak takoni. Terus saiki do ndereke kiai nang biyen ndereke sapa? Mas Budi ngono iki. Nah, wonten kesempatan punika muga kita sareng-sareng mujahaken rasa syukur wonten kayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Kang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Rahmatan taufik sedaipun katitik wonten kesempatan punika kita saged sareng-sareng kempal kula sarombongan sowan wonten mriki estu-estu nyambung silaturahim mugi-mugi dados wasilah kita sedaya pindah paringi rezeki ingkang halal lan barokah. Amin. Kalipun mugi-mugi paringi panjang umur ingkang barokah. Dan salajengipun shalawat salamipun Allah mugi tetep katur dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah kita antu-antu syafaatipun bijang wonten dinten kiamah. Mugi-mugi kita sedaya kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaatul utamah. Amin Allahumma. Kalau niki mriki bingung, asine mung dicai Pak Kiai. Kalau teng mriki kon bocai mriki kon nopo? Lho gek mikir niki. Kar olah-olah pikiran. Teko-teko wong sing didaulat Pak Kiai kok tibake sampure tenggen kula. Aneh. Ketiban pergantian bupati gampang, gitu kan? Aneh. Pergantian mik kiai nang isore wangel ya, orang. Nek kiai mati ra ono sing rebutke, nek bupati mati lah rebutan. Pas sampean arep gendani kula ngene ya rada mumet. Nah, mugi-mugi asline kula nyaring-nyaring napa ingkang dados ngendikanipun Mas Andi wau. Niku teng mriki wis sekitar 7 tahun nggih. Wis alhamdulillah. Nanggen kula niku paling 7 sasi. Ya. Cara bocah niku ge blangkang. Lah kok cah 7 sasi kok ngajari 7 tahun ya kualat. Iki derek-derek matur mawon. Nek kita ningali kanthi kacamata agama. Kacamata kemasyarakatan. Niki sakniki ya perlu prihatin. Secara kualitas Islam di Indonesia ini luar biasa. Ning secara kuantitas niki kadang-kadang bentrok. Secara kualitas kata ning kuantitasnya bentrok. Nah, kita sedaya niki kedah derek-derek Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah niku pripun? Kita sedaya niku nyuwun sewu. Makane derek-derek kiai niku jelas. Keranten kabeh nek teng TV niku mesti dasare pokoke Al-Qur'an karo hadis ngoten to, ora liyane. Kita kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Anggere ngono kaya-kaya cah santri sing ngaji kitab kuning remuk e. Nggih lho mboten. Seakan-akan santri-santri pondok-pondok pesantren sing nggo kitab kuning kaya ora kanggo e. Padahal nyuwun sewu karena pendalaman pemikiran kita niku nyuwun sewu tidak luas seperti ulama-ulama terdahulu di dalam memahami Al-Qur'an dan hadis, sehingga kita kembali kepada ulama-ulama terdahulu kita, derek-derek dawuh para alim ulama sing niku wis nerangke melalui Al-Qur'an dan hadis wis digampangke, dijelaske. Nek kita langsung mendhet Al-Qur'an dan hadis mabuk kelas awake iki durung kelas e. Nek kita masalah piye nyuwun sewu derek madhabe siji Imam Abu Hanifah ke Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Niki insyaallah nek mriki Imam Syafi'i insyaallah mangke kita sedaya iki ora sesat, Allahumma. Terus kadang-kadang kita ilmune tauhide sing wujud pitambako sing ditakoke kodrat ana kodrok ngene sing ditakoke kanca kula ya tekan jam 1 begini kok Mas Andi ya. Ya diajar. Aku nanti mumpet dhewean akhirnya buka kitab. Delalah mati lampu sisan. Wah. Niku rawuh tenggen kula ya masalah takok kodok lan kodar. Iki nek kodok karo kodar iki piye iki Mas? Iki ya suwe lek bahas. Ngono tak omongi sak ngeyel. Bisa njaluk napa niku pertanyaane saya perno-perno. Nek ngono wis rasa nyambut gawe kok nek wis perlu kodok kodare Allah nek dhewe sugih ya wis sugih.
Nek umpamane ngono rasa salat, engko nek mangsane mlebu swarga lah ya mlebu swarga nek pancen wis dikodrake. Mboten niku lek takok. Nah, monggo ulama-ulama NU niku kudah mendalami masalah ilmu tauhid ingkang kados makaten niku siji dari Imam Asy'ari. Nomor kalih Imam Abu Mansur Al-Maturidi niku cara napa akidahe masalah ilmu tauhid. Niku enten takarane nek jenengan niku nderek ahli sunnah wal jamaah ora sembarangan. Ning nek nyuwun sewu kita nderek ulama-ulama sing boten ahli sunnah, akhire yo ngapir-ngapir niku. Mas sing jenenge wong Islam niku kelas-kelasan, Mas. Ana sing kelas 1, ana sing kelas 2, ana sing kelas 3, 4, ngoten-ngoten. Dadi ilmu niku ya kelas-kelasan ngoten. Nyuwun sewu kadang-kadang nek kelas 3 protes kelas 6 ya repot to. Sing kelas 6 protes sak kuliah ya abot nggih mboten. Akhirnya saniki terkadang ngabel-ngabel ke wong Yasin tahlil, ngabel-ngabel ke padipuan iki padipuan nopo. Lah nggih lho. Karena mereka kelas ini udah kelas TK ngeyel. Terus masalah ilmu tasawuf niku kita nderek siji Imam Ghazali, ana kalane Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Al-Junaidi Al-Baghdadi niku ponan sampean tak arahi mari ora patek ngerti kok. Wis terus. Kemudian sampean lah nderek. Kiai ngene lho. Penting mangkat ngaji ya. Ning insyaallah rombongan-rombongan iki Kiai Syafaat ngoten niku. Dadi tenang mawon. Insyaallah nek nderek ahli sunnah wal jamaah jenengan nderek Kiai Muhsin sak rombongan insyaallah barokah dunya akhirat. Amin. Napa sing dijaga sakniki cah enom bener. Kula ya kepengin niku bentuk pergerakan napa niku silat pagar nusana napa niku pengen. Kula nggih pun napa niki pun ngobrol-ngobrol ngene karo Mas Kancil. Mas Kancil, ini sempat dibentuk. Masalahnya putranya Mas Kancil ya melu pencak silat. Ini ngen wong penting wae. Salah piye? Nah iki masalahnya nopo kula ya maklum. Keranten dikirim mulia derek enten. Akhirnya Mas Kancil, Mas Wiyat tak delok ya melu putrane pencak silat. Ini salah piye? Ora pokoknya gede-gede suwe-suwe ora katut aku. Akhirnya sampean so nek mangsane rama ra dunake ora cilaka. Perlu dibentuk. Berarti ini gambaran kaki ini ketemu kula nyuwun sewu Haji. Iki kaya-kaya kok ketemu jalan keluar untuk membentuk pagar nusa atau ning aja dibentuk titik radhaken titik terange. Mangke kali pada muri saged ngobrol-ngobrol dipun carane dibentuk. Mriko niku insyaallah nek dibentuk ngoten niku kathah sing nderek. Sing mriko pun kathah nggih Mas Surya. Sing nderek karate ini lho. Niku 50-an. Ketuane PAC mriko melu kok. Masalahnya yang penting lah anake niku lho. Kancane melu mesti anake melu. Kancane mriko Pak do latihan pencak silat akhire yo ambo anake wong NU mbok kudu yo melu bleng. Wah iki bahaya wis rada prihatin. Iku insyaallah nek dibentuk ning insyaallah niki kula yo ngaturi secara langsung. Yen sewu Mas Andi niki lak sekolah sowan. Dengan kulaturi rawuh sak rombongan mriko niku kapan-kapan insyaallah rasa kesusu mangkene ora undangan bae. Ada kesusu persiapan. Oke niku. Kali mawon les kira-kira nyuwun sewu nika persiapan insyaallah badhe meresmikan nggih punika kantor MBCNU yang ada di Giri Mulia. Niku biasanya insyaallah rencana kula sak rencang ajeng dibuat pengajian umum banser rawuh pada muli rawuh muga-muga kiai-kiai do rawuh mudah-mudahan. Jamrut wasol ya mesti diundang saya wis dadi akrab lho ngoten. Ngaten iki lak tambah wis seduluran kepethuk sampeyan ngelit nang unit 7 mampir ben kula. Nang unit 9 mampir ke Pak Sekjen. 12 punjul ben kula mampir ke Kiai Syafaat ya. Penak. Kula nek mriki keselon mampir ke jenengan. Kuwi sering lewat mriki ning lak bodong kertos nanti enten jamaah semene ageng nggih. Iki muga-muga paringi istiqomah. Wonge tak delok-delok niku ketuane nek sangar ora iso cilik ning dadi ketua ya. Mas Andi lho. Nggih lho. Wah ijo semono ya. Muridé brengosong kabeh ya. Muga-muga barokah.
paringi kekuatan lahir batin. Memang nek sing jenenge ngaji ngeten iki pasang surut wajar. Kadang kathah, kadang boten. Jamaah NU ya ngoten. Kadang mungkin enten kathah enten gedhe niku yo sering dikumpo terus keranten apa nek kita niku mboten ngrangkul sing tenanan dhateng jamaah NU nek sampeyan ra tau guyu karo jamaah mlayu golek sing ustaz guyu nggih lho pokoke dirangkuli kabeh kanca-kanca niki keranten apa nek wis kadung mlebu ting organisasi sing mboten NU iki masyaallah mangke repot ya mbak kita siji mawon ting desa kita enten sing bertentangan dengan NU atau sing menentang NU panas wilayah niku Pak. Enten salafi siji mawon teng wilayah kita. Masya Allah dadi omongan wong ana apa nyuwun sewu kejadian rahasia niku. Ning tak genahke. Nggih. Iki tasih sedulur jane Romas Rendi ning rahasia kabeh tak genahke so. Ninggal marotuane teng mriku niku kula biasane sak rombongan niku yo ngulesi jenazah ning kula rawani kula pikir nek urung dikon ora napa wong niku mboten ora biasane mboten ternyata tenan niku akhire disolati dhewe ning gotong tetep gotonge kancane ra iso dhewe ngene mboten angen-angen terus bar ngoten niku masyaallah padahal sugih cemplungke kuburan ya teko cemplung nyuwun sewu karo ngubur pitik wis mulya pitike niku goni buat ngomongan wong sabuh niku. Iku mboten sapa-sapa niku nerangan ya takon Mas Rendi ning rahasia ya. Jane niku rahasia gak diterangne. Niku ora kena. Niku rahasia. Ning tak buka masalah iki ben paham, nggih. Dan kejadian sing nek mboten ngati-ati jenengan niku masjid-masjid kita niki dicolongi wong-wong niku. Kula wis mlebu wingi sak rombongan pas poso niku pengajian ting daerah Unit 8. Lah masjid niku wis arep dicolong, asline masjid wong umum. Ning wis arep dicolong, arep dikuasai wong ngoten niku. Bahkan pengurus masjid niku ngendika kalih kula, nyuwun sewu Mas, niki ajeng dipetel papan iki jeneng iki diganti, sukul adab tenan iki. Dadi imame arep ganti, kotibe ganti, pengurus masjid ganti, kok iso-iso makmume ganti. Jadi monggo dengan Mas Adi ring mriki bareng-bareng muga-muga kanthi napa niki kita sareng-sareng nderek Nahdlatul Ulama muga-muga barokah donya akhirat. Dijaga masjide. Nek kula jenazah ya mikir masjid, aja mung teng mriki terus. Nek sampean mikir kene masjid ora tau digoni colong masjide. Saiki sing nyolong ora mung nyolong sendal ya. Nek biyen jamaah iki paling nyolong sendal, mangkat go sendal elek bali go sendal apik ngene ngoten. Saiki sing dicolong masjid niku. Estu niku. Kawahe. Oh, dicolong separuh. Sopo ge gitu ya. Wah, tenan. Kejadian berarti niku. Jadi ngerti nggih. Sing do masjid hati-hati. Iki kan lho, masjid dicolong isane. Nek wis dicolong niku sampean ora bebas mlebu mriku. Nek dhewe niki arep kelebon wong apa-apa sing jenenge masjid umum saged napa mboten bebas to? LDI mlebu oleh Muhammadiyah, oleh NU, oleh ning nek niku mboten anggere kecolong masjid rombongan niku liyane niku wis angel. Padahal sing gawe awak dhewe niku. Dan sing perlu berhati-hati lagi wingi kula ngobrol-ngobrol kalih tiyang muni setunggal. Niku rahasia. Ning tak omongke meneh. Ben paham tukar pengalaman iki. Ketoke pakaiane NU ning jebule batine mboten NU. Kanggo dakwah nyuwun sewu niku pertamane pakaiane sing dawa-dawa niku. Iki jubel-ubel kaya sirah singkat niku. Terus bar ngoten niku teng mriku lak ketompo teng daerah Unis Tunggal niku. Diomongi karo wong pengalaman sing pengalaman ya ora pengalaman darasane. Mas jenengan nek dakwah teng mriki aja pakaiane kaya ngono. Ana lebele NU. Padahal mboten wong NU. Masa niki soleh jamaah santrine wis 15 niku, Pak. Dadi aja nyuwun sewu kadang-kadang lebele NU aja percaya nek kuwi wong NU iku mesti. Paham lho mboten? Iki toke wong NU. Nggo lebele NU saiki jamaah wis lekas kathah. Kula tingali yo kula memang wingi rada mati-mati.
terang bulan ing tonggo niku terus ngobrol-ngobrol iki ternyata wis lekas gede niku Pak Haji. Sing iki sing ngertos kula Pak Haji sapaan ning tak kon rahasia jenenge sebenarane. Iki ana meneh, pancen Keranten napa pakaian NU niku mbeta wibawa ki ambak. Membawa kewibawaan tersendiri kadang-kadang pakaiane NU nang ngendi papan ditampa. Padahal niku wonge mboten wong NU dakwah bukan dakwah NU. Niku sing dipenke nyun sewu Al-Qur'an bener Al-Qur'an. Apal saka 1 tekan 30 juz ning nek ora paham tentang piye, ora paham tentang tasawuf, akhire nyun sewu ngapil-ngapilke kancane. Paham mboten? Pun niki sekedhik mawon kula dititipani sampur. Niki perkenalan kula sak rombongan niki saking Giri Mulia. Nggih, mugi-mugi enjing kapan-kapan niku Mas Andi sak rombongan nek kula aturi enten undangan mbok secara lisan ana wonten sing sowan mriki muga-muga jamaah mriki saged rawuh mriku. Ngoten ta? Sedulurane saya akeh. Dhewe ketok-ketok gedhe. Nek ketok dhewe saya semakin besar gampang ngerayu jamaah. Nggih mboten? Jamaah iki kadang-kadang ora seneng nek ngaji nek seneng. Nggih mboten? Kumpul-kumpul ngaten iki. Nah, pekaten lan semanten ingkang mangke kula aturaken telepatipun nyuwun ngapunten. Ihdinas siratal mustaqim wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ini lanjut adik-adik syafaat nyono janganipun oke niki ngobrol nyantai mawon moga dimangkut mawon yai ini nih. Satu contoh kita ngandul sarung yai ngeten niki. Niki dibono mengki malah kualat mele mengki. Kan ngoten. Ya. Terima kasih pada sahabat-sahabat semua, pada para kiai yang pada malam hari ini bisa hadir dengan keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat hajat kita bersama mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa sholawat salam semoga tetap dilimpahkan pada junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau yang membimbing kita dari zaman kebodohan menuju zaman yang serba modern, yang serba canggih, yang seperti kita rasakan sekarang ini, dan mudah-mudahan di yaumil akhir kita tetap mendapatkan syafaatnya. Para kiai dan para sahabat-sahabat tadi sudah banyak dan panjang lebar dibuka oleh sahabat Andi, dan dilanjut Ustadz Wahid, dan dilanjut lagi oleh Ustadz Sutarman. Nah, kami berbicara sesuai job dan porsi masing-masing mau. Nah, makanya di Ansor Banser tidak bisa memakai logo. Hanya memakai logo aja tidak bisa. Harus mengikuti pengkaderan resmi. Itu di Ansor Banser itu seperti itu. Makanya Ansor Banser itu disebut penggerak NU di niku. Karena sudah terbukti ikut pendidikan. Yeah. Nah, ini terutama kepada sahabat-sahabat ini. Nah, apa tugas sahabat-sahabat semua? Tentunya untuk menjaga para ulama. Bukan artinya menjaga itu digiring ngalor ngidul, dikalor-ngalor itu bukan. Dijaga itu ajarannya. Ulama-ulama kita dewe opo sing disampaikan yo itu yang kita ikuti. Nah, ini untuk sahabat-sahabat semua. Terus sekarang kita harus rajin-rajin menyampaikan banon-banon NU ini ada berapa toh. Nah, kan begitu. Ada Bapak NU, ada Muslimat Ibu anak lanang Ansor Banser. Nah, duwe adine Ibnu. Nah, duwe Patayat. Terus duwe IPB. Nah, terus punya banon lagi. Ada Pak Garnusa.
Dagas, media, lain sebagainya, masih banyak yang perlu seperti Jamil Asal ini. Nah, sebenarnya orang-orangnya seperti ini, sama. Sahabat Ali sebagai pimpinan wilayah Pagar Nusa, alhamdulillah, cilik-cilik. Mudah-mudahan ini besok sampai kapanpun roh Pagar Nusa tetap dukung utara ini. Saya berharap perjuangan ini tidak main-main ini, sahabat Andi ini. Iya, kita merasakan sendiri jam 12 pun. Nah, perjuangan, kekosongan kepengurusan Pagar Nusa ini seprovinsi Bengkulu ini tidak main-main ini. Saya ditelepon kabar berita itu dari Riau. Nah, bahwa Bengkulu kenapa tidak ikut waktu itu? Nah, memang kosong kepengurusan Pagar Nusa. Kita ditegur oleh pimpinan pusat dari Ansor. Kenapa Ansornya kok seperti ini? Nah, kita berembuk jam 1 malam meluncur ke Bengkulu. Nah, dong dengan strategi tersendiri. Syukur alhamdulillah Mas Andi siap. Waktu itu perjuangannya. Nah, ini harus tetap kita jaga. Bagaimana kita menjaga generasi mudanya? Ya, diikutkan. Melo organisasi ke sana. Harus kita berani menunjukkan. Arab nyantri loh ke sono. Jangan wes nyantri oh, tanpa ada petunjuk. Nah itu Pak Aprono salah kamar akhirnya. Gini betul nih. Nah, terutama pada sahabat-sahabat Banser. Ya. Jadi Rijalul Ansor itu harus tetap berjaga. Ya opo sing digerani ya sholawatan ning kumpul-kumpul wong 5 karo ngopi ngene jadilah. Ojo sungkan nganggo logo. Sahabat-sahabat sudah dididik. Dan nanti ke depan sahabat-sahabat inilah yang siap menjadi NU masa depan. Yang artinya tidak kecolongan lagi, hanya memakai logo tapi bisa menjadi pimpinan atau pengurusan. Harapan Ansor ke depannya seperti itu. Ini PR dari pimpinan pusat. Apalagi sekarang kita mempunyai tugas yang sangat berat ini. Pimpinan pusat menjadi kemenang, jangan berbahagia. Ya, tugas kita masih besar, masih panjang. Apa yang disampaikan ketum waktu itu? Tugas kita mengawal dan mengawasi kemenak mulai dari pusat sampai bawah dengan adanya undang-undang pesantren. Nah ini PR kita, jangan sampai salah lokasi. Maksudnya seperti itu, harus benar-benar ngalir kalau memang ada. Terus pesantrennya WD Bengkulu Utara ini ada berapa? Nah, kita yang mempunyai kewajiban untuk mengarahkan dan ngasih petunjuk. Oh, di sana ada pesantren kita, di sini ada pesantren kita, dan di sana lagi ada pesantren kita. Dan khususnya guru-guru ngaji yang khusus dari Nahdlatul Ulama. Ini PR besar. Bukan istilahnya kita ini suruh nengkreng ujuk-ujuk jadi PC atau jadi panglima tertinggi di Bengkulu Utara, cuma dengar-dengar ada kan pendidikan aja. Kita dituntut untuk mandiri, Ansori, tanpa dibiayai. Bolak balik yang repoti kiai nenek. Nah, baraknya di mana? Pesantren barak. Kembali lagi tetap pesantren barak kita itu. Jangan salah. Kenapa diklat kok di sana terus, di sini terus? Nah, di pesantren memang barak kita. Dan yang bukan santri, ya khususnya saya punya keinginan dari bapak-bapak kita ini yang sudah menyandang logo NU ini, ya ojo diarani bacerung sembayang aja diarani dirahanahe bro, kan begitu supaya banyak antri, kan begitu. Ini tugas kita ini, tugas Ansor Banser ini seperti itu. Tidak peduli siapapun, ayo ikut Banser, jaga ulama. Era sing Jogos kita kehilangan sejarah. Sejarah NU itu yang masih disimpan rapi dokumen negara
di Mabes TNI masih ada. Muhammadiyah hilang kalau nggak dilindungi oleh Nahdlatul Ulama. Jujur kita sampaikan. Ini disampaikan oleh Jenderal Muldoko waktu Sudanben Angkatan Kedua di Ciracas. Alhamdulillah waktu itu kami ngotot masuk dengan biaya sendiri, dengan batu bisa naik kapal terbang. Alhamdulillah waktu itu. Musim batu, nggak dapat rekom, nggak punya sanggup. Bawa batu 2 kilo. Alhamdulillah bisa naik pesawat. Barokah kan? Nah, gandeng sarungnya Kiai pengen ikut Susbanten itu. Bawa waktu 2 kilo sampai di sana yang beli juga sahabat-sahabat kita sendiri sebenarnya. Enggak, ya itu masih semayat. Aduh, masih pesawat. Yang ke bus ini, tak gendong ini. Ini yang tak gendong ini di Solo. Waktu ada rakor di Solo, rakor nasional di Solo. Waktu itu geger MBC Solo. Waktu itu kami di sana, alhamdulillah Bengkulu dapat panggilan yang hadir di 3 hari sebelum rakor. Itu dipanggil dari seluruh Indonesia termasuk Bengkulu, alhamdulillah kami bisa ngotot hadir ikut mengamankan di sana. Tapi gak pakai logo lagi, suruh lepas semua, jadi preman semua. Makanya Banser ini suruh jadi preman harus jadi preman, jadi rampok harus jadi rampok. Banser ini, tapi tetap satu komando, tidak nanti rampok-rampok sendiri, bawa pulang sendiri, tabu kalau dia ini. Nah itu, waktu itu kami disuruh, waktu itu. Nah cerita sejarah ini Muhammadiyah aja kalau enggak para kiai-kiai NU sendiri sejarahnya hilang. Ini terbukti. Makanya Banser Ansor ini tugasnya jaga ulama, menjaga sejarah. NU ini tanpa kita sudah besar kok. Ansor juga tanpa kita sudah besar. Iya. Karena Ansor, Banser, NU dan sak banon-banon ini ikut mendirikan bangsa ini. Yang jelasnya kan berarti sudah besar. Sebelum kita lahir NU ini sudah besar, tanpa kita pun sudah besar. Ansor Banser ini jangan sok gede Banser ini sekarang kan. Weh, aku membesarkan Banser, tidak ada cerita. Banser itu tanpa saya, tanpa sahabat-sahabat sudah besar. Ya, Ansor tanpa kita ini sudah besar. Ya karena punya sejarah. Kita nggak punya sejarah ya. Tugas kita suruh menjaga aja. Nah itu. Nah ini untuk pengalaman sedikit cerita yang waktu Solo Rakornas Nasional pertama. Waktu masih gencar-gencarnya kita perang dengan rombongan sebelah. Ya, gak usah disebut wong kocok-kocok itu anu tangannya jahil kabeh. Nera iso milah-milih yo banget tengah. Bentino nyekeli HP, tak ngulang bentino yo salah kaprah. Ketik ketemu. Nah, waktu itu sengaja. Jadi Kasat Kornas almarhum Al-Faisna ini mendatangkan para alumni Susbanten yang tahu waktu itu 125. Didatangkan lebih dulu ke Solo. Karena melihat situasi dan kondisi waktu itu tidak memungkinkan. Gempar di Solo. Waktu itu alhamdulillah kami menginap dengan Surabaya sendiri di Hotel Horizon. Kebetulan Horizon Solo, kebetulan waktu itu tempat ngumpulnya rombongan-rombongan sebelah. Iya, waktu itu kami sempat merinding juga. Kita itu cuma orang tua tuh. Masa ditaruh di sini, kasih petunjuk di sini. Padahal orang siap-siap di situ. Nah, pagi dan Alfa nelpon, sahabat harus merapat ke MBC Solo. Tak tahunya sudah terjadi keributan. Kami sudah standby, tapi dilarang memakai logo atribut. Nah ini tujuan kita. Bagaimana ke depan Ansor Banser, NU dan banon-banonnya bisa bersinergi bersama, saling mengingatkan. Itu harapan Ansor Banser. Nah,
mudah-mudahan yang jadi bapak-bapaknya ini jadi tidak bosan nanti kalau anaknya minta sangu, mau ikut diklat di sangu ini. Nah, kemarin sumber untuk berinding baru pertama kali deh. Diklat sudah angkatan ke-5, bahkan ke-6 kalau nggak salah waktu saya pegang. Ada peserta tumpahnya Pajero. Nah, pikir saya kamu dari wilayah atau PD. Nah, alhamdulillah saya merasa bangga dengan diri mulia ini. Ringging, Bu. Nah, tumpahnya Pajero kaget tuh. Iya. Di mana saya kaget waktu itu. Tapi memang sudah dapat bocoran bahwa Giri Moya akan datang serempaan waktu itu dari YMC. Alhamdulillah, ya mudah-mudahan ini sudah dibentuk apa belum BRRTL nih. Kalau nggak dibentuk ya nggak tak bagi sertifikat ya saudara. Nggak terbukti sampai pakai kaos tok, sertifikat nggak ada. RTL untuk kepengurusan Giri Moya ini PAC-nya. Nah, nanti tolong dibantu dibimbing yang untuk sahabat-sahabat ini ya sesuai yang sudah saya sampaikan kemarin untuk kepengurusan seadanya. Sebenarnya Giri Moya ini banyak sebenarnya, tapi cuman ya dulu waktu itu belum dirapikan, kami sendiri belum memegang PC, kami masih memegang. Yang penting waktu itu kami punya niat Banser di utara tetap bergerak, tetap berkelanjutan untuk pendidikan dasarnya. Jadi masih dipegang wilayah waktu itu. Jadi waktu di pesantren, jadi kami tidak bisa monitor di mulia berapa. Jadi kan kebingungan. Jadi alhamdulillah kemarin sudah mulai kita rapikan dari asal muasal ini dan ke PAC-nya tidak langsung mengitu ke PC langsung tidak. Nah, harapan saya Giri Moya tetap semangat. Nah, mudah-mudahan bisa menjadi contoh lagi. Harus sesuai nih, tumpahannya Pajero, Portun, kalau nggak bisa ngangkat diklat 40 orang, yuk. Aku kasih tuh salut, terus sahabat-sahabat RTL sampai berbasis PAC sekarang, tak tantang, itu tak gini karo kiai, tetap harus, ya, walaupun umurannya Bansernya lebih tua, nanti MPC ini isi non terus mentang-mentang non terus datu ya celok kiai apa ustad mulai yo itulah roh kita ya. Jadi yang mengangkat kiai kita sendiri itu ya kita ini, bukan istilahnya orang lain. Oh, pengurus MPC celok dulu awalnya Banser kualat kalau tuh gitu. Nah, saya kira itu kurang lebihnya mohon maaf nanti kalau memang kurang ada yang perlu ditambah mengenai ansor Banser ya nanti dilanjut oleh tanya jawab. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan pada tempat ini bisa disinggahi untuk DTD. Kemarin juga kawan-kawan IPNU, IPBNU juga satu hari satu malam kegiatan di sini, sambungan dari safari Ramadan yang ada di Putih kemarin itu di daerah dalam Pulau Upaya. Kemudian di sini mengiatkan koordinasi di sini selama sehari semalam kita buka, insya Allah urun muka-muka MWC Pinang Raya ini juga lagi gencar-gencar. Kita itu punya 2 tempat, tempat yang kita baru buka di sini, kemudian tempat awal atau tempat yang lama kita di tempat Pak Wahid itu kita sudah disiapkan untuk seluruh perkantoran di sana. Insya Allah. Jadi ini dengan meresmikan, mungkin berikut terus disusul, terus dijeboli kabeh terus di tingkat itu wolu. Kabeh duwe bagian dewe-dewe. Niku mungkin barokah saking mriki. Nah kita niku disambung kalian Ade Arif semangat tuh di mana
sini memang ngajine ya ke NU-ane, karena semakin ke sini memang kita semakin banyak dipelintir dari berbagai hal. Yo NU nih, yo sembarang kali. Dan kawan-kawan yang ada di sini yo bimbang apa mana notabene dari kawan-kawan yang ada di sini nol pudul yang saya sebutkan dari awal tadi, orang ngerti apa-apa, orang ngerti apa-apa. NSX kok terdesak, ada yang dari pelarian dari background yang berbeda-beda, tetapi memiliki niatan yang sama. Monggo Pak Nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'da. Dumateng para pinisepuh disepuh ingkang dahat kula hormati, dumateng panjenenganipun sesepuh kula jenengan, pepunden kula jenengan bayaran ingkang insyaallah minangka pepunden kula jenengan ingkang tansah kita hormati, dumateng Bapak Kyai Wahid selaku Ketua Tanfidiyah MBCNU Pinang Raya, juga Pak Ustadz Damuri selaku Ketua Ansor Bengkulu Utara, Bapak Ustadz Sutarman Ketua Tanfidiyah MBCNU Kiri Mulia, saha sedaya anggota Jamiah Jamrut Wasol, saha kula Jamiah saking Kiri Mulia, yang insyaallah sami-sami dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya puji syukur alhamdulillah kabeh kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula kebagian intip mawon boten inti niki. Mau disampaikan kata-kata kali Ustadz Andi, Pak Kyai Wahid, Pak Ustadz Sutarman, Pak Ustadz Damuri. Kula tak ngintip mawon, gak kotang terus terang niat kula mriki wau sepindah gandeng niki tesih dina riyaya. Niat kula niku dadan. Niat kula silaturahim mlebu dosa, nyambung tali kesederekan kalian khususipun arep diarani pondok, yo karepmu padepokan, yo karepmu sing penting gelem ngaji. Kalih Jamiah Jamrut Wasol. Wingi yo bingung, kuwi apa Jamrut Wasol? Saniki wis iso maca dhewe, delok dhewe, Jamiah rutinan waqiah dan sholawat. Niki nyuwun sewu Pak Kyai Wahid. Sing rawuh niki pendekar-pendekar sing maune ora enak iwake. Jenengan kiyambak ngertos dulur lanang jenengan Pak Kancil niku riyen adupane yo botol bir. Menapa pergaulane yo karo Pak Sumaruro setelahne dadu grup. Alhamdulillah terkait napa saking griyate Pak MBCNU Giri Mulya nyedhaki bolo-bolo niku, Pak Kancil kenek, liyane kenek kabeh. Terus Pak Eden niku kene mabuk jarine. Sakniki alhamdulillah di penyandang dana MBCNU. Dadi nyuwun sewu ora kok sombong Pak Wahid, nek arep pengajian iki mutu wong sugih-sugih duit itu turah-turah jenengan. Insyaallah iki nek tuku mobil Pak Damari iso. Nek tuku saiki ku sulat. Amin Allahumma amin. Dadi niki wau niat kula Cirose Jamrut Wasol kula mireng kali Kang Wandi. Niku Cirose anggotane Jamrut Wasol ya wong-wong sing ora enak iwake. Nah iki digathukne men tambah sedulur, men tambah kenal. Wong sing ora enak iwake ketemu wong sing ora enak iwake, muga-muga dadi enak iwake. Amin. Amin. Gak kotang terus terang niki wau niat kula griya namung nyambung tali silaturahim, tali persederekan antarane nek mriki rutinane waqiah sholawat, tiang-tiang sing ora enak diikat dengan Jamiah waqiah dan sholawat. Nek Giri Mulya tiang-tiang sing ora enak iwake diikat lumantar Jamiah rutinan sewelasan manakiban kalih semaan kalih kerjasama kalian MBCNU. Nek teng muka-muka enten komunitas ngopi bareng sing dipimpin kalih Gus Huda niku ketua Jamiah Ru'yah Sebengkulu Utara. Walah nek komunitas ngopi bareng Gus Huda niku sudah bisa menghitamkan muka-muka. Anggotane pun kuat
tak sangat malah niki nggih pun napa buka pesantren insyaallah. Pendekar-pendekare kata jamiah rupiah kata kula niku nggih gumun. Sudah niku jane nek ngendikan kudu lemah lemek. Tapi sejene Polres, Bupati, Gubernur kuwatir kok tumbuk. Kula yang gumun amalane napa niku. Nek kula kok ngomong ora enek sing gatekne. Niku ngejak niku nek mboten lumantar kali Pak Ketua ora enek sing gelem melu, tapi gandeng sing ngejak Pak Ketua melu kabeh. Mobil Pajero Fortuner rasa gumun. Kok sombong boten sombong maksude niki cirose teng Jamrut Wasol niki ngajine kayu karo guyon niki ya karo guyon. Dadi pokoke awake dhewe niki lah jamiah Nahdlatul Ulama. Ngajine karo rokokan, karo ngopi. Ngeten iki nek jemaah sebelah ngajuk karo ngrokok kafir iki andi langsung ngono. Tapi niki jamaah Nahdlatul Ulama, alhamdulillah muga-muga pepanggihan kula jenengan niki nambahi keberkahan, nambahi kesemangatan, nambahi istiqomah anggen kula jenengan li'ila'i kalimatillah. Mboten mawon bahasane nek dilo agamane Gusti Allah, ora agamane Gusti Allah wis mulo kok dibela. Awake dhewe iki opo? Bela Islam, benar ke kelas mulo opo bela Islam. Islam rasa dibela niku wis dibela karo Gusti Allah. Awake dhewe niki kewajibane tugase nderek tindak lampahe Rasulullah, nderek tindak lampahe para ulama. Kula jenengan iki kelas-kelas murid ulama, murid Nabi. Nek murid Nabi lah keduan. Urung awake dhewe iki lho dikenal Nabi urung saking akeh dosane. Dadi awake dhewe niki kelas dikenal dadi kelas dadi murid ulama pun alhamdulillah. Nek kelas kedua dadi murid Nabi cek kedua. Murid Nabi niku para sahabat. Nah para sahabat niku lah sing murid-murid asline Kanjeng Nabi. Kula jenengan sahabat niku akhirnya duwe murid para tabiin, tabiin duwe murid tabiut tabiin, tabiut tabiin duwe murid ulama. Lah ulama kula niki kula jenengan niki insyaallah termasuk napa murid ulama. Kula niki kula jenengan gandul ulama insyaallah angsal keberkahane. Tapi rasa atuh-atuh bali yang Quran hadis bali yang Kanjeng Nabi awake dhewe pokoke derek ulama al ulama warasatul anbiya pun sendika dawuh para ulama insyaallah kula jenengan nggih angsal keberkahane fid dini wa dunya wal akhirah. La islama illa bi jamaatin wala jamaata illa bi imaratin wala imarata illa bi taatin wala taata illa bi taatillah. Kula jenengan niki agama Islam niki tidak akan kuat apabila tidak terorganisir. Organisasi juga tidak akan kuat apabila tidak ada pengurusnya. Pengurusnya juga tidak akan kuat seandainya pengurusnya tidak taat. Ketaatan kita juga akan ambyar kalau kita tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqu bila nidhamin yaqlibul batil binidham. Kebenaran yang tidak terorganisir itu bisa dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Makanya kula jenengan niki enten Jamrut Wasol, enten Jamiah Sholawat, enten Jamiah MEJ, enten Jamiah Manakiban. Itu adalah bentuk kita untuk mengorganisasi jamaah kula jenengan agar tidak dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Kula mawon, kula jenengan mawon ngadepi COVID-19, ngadepi corona ini kan tele-tele. Niku pancen pinter propagandane wong Cina niku. Jadi memporak-porandakan tatanan kehidupan. Mereka sebenarnya juga yang diinginkan itu kehancuran Islam. Nyatane mereka membuat propaganda gegerne dunya. Awake dhewe sing tele-tele. Mulane dengan kita berorganisasi, dengan kita menyambung tali silaturahim, muga-muga dengan kita bersatu, dengan kita bergerak, bersatu dan terus bergerak, insya Allah ada kekuatan. Amin Allahumma amin. Jadi intine terus terang mawon niki wau kula sak rencang sak rombongan niku mriki silaturahim, nambung keseduluran, nambung kesederekan. Muga-muga niki tesih dinten riyaya
menawi kula telah panjenengan kadang kelepatan ingkang kula sengaja lan sing boten kula sengaja kita jenengan sedaya angsal ngapura saking ngarep Allah Subhanahu wa taala. Jadi langkah pertama sing jelas silaturahim niki umure MWC Giri Mulia niki dipimpin Pak Suparman lagi 7 sasi Mas Andi. Pancen kualat untuk marah-marahi sing wis 7 tahun. Jadi alhamdulillah selama kepemimpinan Pak Suparman MWC Giri Mulia niku tiang-tiange dirangkul kabeh, para reman ya wis dirangkuli kabeh. Insyaallah suatu saat nanti Cirose Pak Ketua niku wis dana selawe awar ngundang Gus Miftah kapan-kapan jadi ini. Nepun normal situasi dan kondisinya. Terus suatu saat mengge menawa Gusti Allah ngersakne Jamiah Jamrut Wasol ya muga-muga duweni wektu saged silaturahim genti mriku. Mriku ya duwe villa. Tapi dumene MWC tapi dikon nganggo MWC. Villa niku sing duwe Bapak Muhammad Bundan, tapi kegiatannya diserahne kalih MWC. Ya muga-muga napa villa sing teng mriku nggih kegiatan MWC nggih ngaji niki rombongan Pak Kiai Kancil niku. Krok papat, krok loro. Sing tapi alhamdulillah nggih. Iki kula sampaiaken Pak Kancil niku nek ngaji kalih Pak Tarman niku Pak Tarman ngajari Pak Fatkah ba ro fatkah ba ya fatkah ya ro fatkah ro ba ya ro. Pak Kancil kok ganti bales ro fatkah to ro fatkah ro fatkah ko ro ko. Tapi alhamdulillah arep ngaji Iqra semangate Cak Kancil sudah luar biasa. Arep maune para reman kados ngoten niku yo tau umroh. Malah iki ngejak umroh meneh. Wasine larange masyaallah. Dadi Pak Kancil niku barokahe tuku wasiamoh. Dadi Pak Kancil niku nek mobil rusak, motor rusak niku dituku murah. Punya Pak Kancil digandani anyar, digandani apik dilarang. Alhamdulillah berkaya terus kena umroh barang sakniki sregep ngaji. Alhamdulillah nanti ya ini jak umroh. Tenang wae Kang Wahid ku diotori karo Cak Kancil. Siap. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamiah sholawat Jamrut Wasol memang nek cara ijazah para masayih waqiah niku surat sing nglancarne rezeki. Kula malah nate angsal ijazah saking Mbah Yai Idris Lirboyo. Niku nek saged ken rutin istiqomah maca surat waqiah niku nek berasar bar salat asar niku ping 3. Ken rutine istiqomah maca surat waqiah ping 3 angger bar asar insyaallah ora bakal mlarat. Niku sing ijazahi almarhum Mbah Yai Idris Marzuki Lirboyo. Nek kula sak rombongan Giri Mulya niku napa amalane 11an manakibe Jawahirul Maani ijazah saking Mbah Yai Jawahir Hari Umar Pasuruan. Jadi kegiatane niku tiap malam 11 Jawa niku manakiban diarani 11an. Lah injinge semaan Al-Qur'an. Sing semaan Al-Qur'an sawak yo gratis. Pak Kancil barang yo melu. Jadi ngadep Al-Qur'an tapi ora maca yo alhamdulillah buku-buku lan barokah. Amin Allahumma amin. Barokah maca Al-Qur'an niku kan disebutaken ma ijtama aqamun fi baitin min buyutillah ila khafat alaihul malaika wa yatluna kitaballah ila khafat alaihul malaika wa ghasyatumur rahmah wa nazalat al-musyakinah wa dzakarallahu fi man indah. Tidaklah kumpul suatu kaum yang kumpulnya di rumah-rumah Allah. Rumah Allah niku ya masjid, ya mushola, ya majelis-majelis taklim ngeten niki, padepokan ngeten niki, pondok pesantren yang di situ dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an kecuali dikepung oleh barisan malaikat, dilindungi oleh rahmatnya Gusti Allah, juga akan diturunkan hati yang tenang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakarahumullahu man indah, dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebut kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala benjing menawi kula jenengan sampun kondur wonten ngajuripun Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan kita bersatu bergerak ada kekuatan. Kula
Kula wingi malah angsal pengalaman saking Pak Yai Sakroni di Setunggal niku. Pak Yai Sakroni mriko nggih sebentar. Mas aku kono. Pak Yai Sakroni masjide tahu, Pak. Dadi tinggi di nepi wong Jahula niku wong 20 sesasi ditokne wae. Wambane wong 40 patang sasi ditokne wae. Bareng wayahe mulih wong Jahula niku ajeng pamitan kali Pak Sakroni ditakoni, Bapak ini mau masuk surga? Iya Pak, kami mau masuk surga. Kami kan dakwah terus ke masjid-masjid. Oh iya, sekarang gini Pak, kalau bapak-bapak mau masuk surga, sekarang kita hitung-hitungan dulu Pak. Bapak di sini kemarin pertama 20 orang 1 bulan. Kemudian gelombang kedua 40 orang 4 bulan. Itu Bapak mandi, airnya pakai air pan Pak. 1 orang berapa liter? Itu bayar, listriknya itu juga bayar selama 4 bulan. Itu hitung-hitungan dulu Pak, kalau sampai mau masuk surga. Ini rumah, bukan rumah Allah, ini rumahnya jamaah, katanya Pak Sakroni. Jadi sampai nek pengen mlebu swarga, yo kudu hitung-hitungan dhisik, akhire hitung-hitungan banyu listrik sekitar 4 juta dibayar kuapok ra rono meneh. Jadi pinter Pak Sakroni niku. Akhirnya di bar niku diceramai kali Pak Sakroni, Rasulullah itu berjuang orang rebuti masjid. Ora kurang masjid-masjid itu kayak Islam, turu, kayak panci, kayak kompor. Tapi Rasulullah berjuang niku ngedekne masjid, orang rebuti masjid. Disuweneni kali Pak Sakroni bar bayar jian. Bareng bar diseneni, Pak Sakroni bilang niku wong Jahulan. Rasa diarani wong Jahulan kok ndang ngrasani. Wah kelompok niku cara Pak Sakroni niku nek mboten diakali ngoten niku bahil. Tadi yo tenan ngrebuji masjid karepe gak gawe masjid, kudu arep nganggone masjid, nurone masjid, neraketi masjid kadang-kadang. Jadi ini ada ilmu dari Pak Sakroni, Pak Sakroni. Jadi Pak Ali Sakroni. Ternyata bareng-bareng di ngotenke ora wani meneh teng masjid Pak Sakroni kelompok niku. Jadi kita perlu waspada, malah masjid mriki jare Pak Kyai wis direbut separuh. Moga-moga dengan kita mengembalikan kebersamaan kita, persatuan kita terus bergerak. Mudah-mudahan dengan amalan-amalan yang sudah diijazahkan oleh guru-guru kita istiqomai, insya Allah enten barokah. Jadi amalan nopo mawon, arep gur bismillah, tapi nek enten sing ijazah nih, insya Allah mustajabah. Lah jenengan maca Al-Qur'an sak duwawane tapi renek sing ijazahi, maca dhewe belajar dhewe ra bakal enek karomah. Tapi arep guru selawat niki sering kula aturaken. Pondok Lirboyo niku nek dina Jumat 1/4 jam sebelum masuk waktu Jumat, santri-santri Lirboyo niku dijak bareng-bareng maca selawat. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad. Pokoknya 1/4 jam sadurunge waktu Jumat masuk niku dijak maca selawat. Cirosim Mbah Yai Makros Ali, Pondok Lirboyo niku saged mbangun puluh-puluh gedung niku berkahe maca selawat. Enten malih riwayat saking Mbah Yai Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Lamongan. Niku santri-santrine dijak istiqomah maca selawat. Pondok Pesantren Sunan Derajat niku sakniki duwe armada truk niku 1600. Pondok pesantren tapi truk niku 1600. Mulane nek jenengan tindak Surabaya kok enten truk tulisane Sunan Derajat niku truke Pondok Pesantren Sunan Derajat sing diasuh kali Mbah Yai Abdul Ghafur. Terus kula jenengan ajeng amalan niku namung sekedhik tapi nek enten sing ijazahi istiqomai, insya Allah barokah manfaat fitni wa dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Wabillahi sekedhik ingkang kula aturaken wonten ginolan manfaatipun khususipun dumateng kula pribadi sumrambahipun dumateng panjenengan sedaya. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten, terus terang mawon niki kalih jamaah Jamrut Masol kula nderek tepang, nderek nyambung kali persederekan lumantar Ketua MWCNU Girimulya sak rombongan kula nderek tepang dumateng panjenengan sedaya. Muga-muga jenengan gelem nampa kula dadi sedulur, nek gelem nampa dadi sedulur
nek panggih ngeten iki mengke teng lain waktu di lain tempat nggo disambung tali pesedulurane ojo permut-permutan kaya wong satron dianggap mawon iki pun dadi sedulur nggih cocok nggih setuju muga-muga diseksani bumi langit peseduluran iki langgeng min hati hisaan ila yaumil kiamah amin Allahumma amin makaten ingkang saged kula aturaken wonten kirang langkungipun yang pangapunten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak Dek Pak Tingkang juga di wejangan datang rencang-rencang yang berpuasa mugi-mugi dilungokne rek nek rok pat kaki ro ora nek kene nek rok pat kadang ra bapak ini kalau bika pertanyaan angsal saking rencang-rencang Samrut Wasol tanya kepada beliau yang ada di sini baik dari MBC atau takok tuku Fortuner piye carane pas segi piro ngono ya oleh saking rencang-rencang sedulur-sedulur saking unit nggih angsal banget dateng mriki dateng seluruh pengurus Samrut Wasol dateng kula Pak Wahid Andi dan kawan-kawan yang mriki monggo kula bika pertanyaan kanthi sak buka-bukae jenengan tanglet napa mawon ditampi nih monggo disambi gade rokokan ngopi ini rokokan itu makro tapi wis beno ye oke kula meru sing oke nek bali sawan men rokokan yo beno sing rokokan oke kok kula arep mawon monggo rencang-rencang monggo ya ya termasuk apa santri hanya wis paham nyuwun pangestunipun wawasan Fatihah pindah insyaallah minjang dinten Jumat niku ajeng bongkar gedung perencanaan tadi sudah disampaikan niku damel kantor bersama wis kula wingi pun ngobrol oleh komandan rencana untuk kantor MBC kantor Ansor dan sekaligus untuk bakal nusa untuk sentra perkantoran karena itu adalah cikal bakal dari Dinam dan alhamdulillah wakaf sudah jelas tanah sudah diwakafkan sertifikat sudah saya pegang nanti insyaallah besok Jumat dibongkar mereka juga minta bantuan pada komandan bangsa kawan-kawan bangsa ikut untuk nih juga nanti saya minta berkah Fatihahnya nanti ada kelancarannya dan alhamdulillah pagi saya juga sudah sowan dermawan itu beliau bagiin alhamdulillah ya bisa sanggup walaupun belum di nominalnya belum dikatakan biasanya nek bagi kisah rampungnya biasanya saya minta berkah doanya Fatihahnya satu kali aja mudah-mudahan nanti ada kelancaran dalam pembangunan itu diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala karena walaupun bagaimana untuk sementara kacamata gudang NU itu adalah di Pinang Raya diakoni orang ruang luar Pinang Raya kurang ngerti tapi yang jelas untuk gudangnya NU yang pertama itu adalah untuk kecamatan Pinang Raya tapi gugur jari ini juru ini wis hajur jani aslinya salafi ora gurgungit rokok nanti demi gudangnya salafi malah panggilan watu-watu Kalimantan datang pusatnya di Dinam itu dan itu dia yang santri-santri ku kabeh iya ini zaman anyar-anyar aku tekan ya. Dan kami alhamdulillah di Dinam ini bisa
rada iso Indonesia, tapi dikepung dengan berbagai jamaah. Rada ngetan sithik Salafi, rasa mudhun sithik LDII, rada ngono sithik golongan Wahabi. Nah, ini dikepung kan ini. Tapi alhamdulillah walaupun dengan bertatih-tatih, dengan semangat, saiki sing Salafi yo serapat iso muni cangkeme kekunci. Sing LDI yo wis malah saya protoli. Sing Wahabi iki muncul tekan. Alhamdulillah saya kita wis napasin tak hormati. Adanya saya tak berkampleng dan Fatihahnya karena dulu saya berjuang di Bengkulu Utara ini nak ceritanya perjuangannya jaringan nas. Iki urung lahir iki. Dan bangsa yang lain saya dirikan Ansor di Bengkulu Utara. Di Ansor, alhamdulillah disurbakan Musa. Terus bergerak alhamdulillah sampai sekarang. Banyak jadi itu saya sekali lagi minta bantuan Fatihahnya. Mudah-mudahan Fatihah ini bisa membuka pintu hati kita untuk selalu mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya selamat dunia mulia akhiratnya. Amin. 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 Disolihah al-Fatihah. Nyambung segede wow sing diplokoto kancil saiki kok mapan apa. Dan mungkin sebagian tak ngerti sebenarnya beliau itu siapa. Nah itu sebenarnya keturunan Kiai besar. Kita nggak tahu karena dia itu masih termasuk keponakan Al-Mahfudullah Yai Rosmani. Yai Rosmani itu adalah santri dari Mbah Hasim yang baru meninggal kemarin. Ini adalah ulama besar yang ada di Kismantoro. Beliau ini adalah termasuk keponakannya. Wes wayai dia ini nonton. Kabeh iki nek dimodali karo wong tuwa mbok kapan metune tetep mapan. Tetep mapan. Makanya sampean mau Ustaz Sutarman mau bangun apa itu namanya kantor MBC, rasa bingung-bingung. Turune apa jenenge mesti tuwek sing bobot pira kan? 7 ton. 7 ton kan gedhe double rampung. Ini nyambung berarti jadi mudah-mudahan semuanya berkah. Memang beliau itu adalah dia konco mancingku, biar ini orang sekolah ya sekelas. Kelas ya ulung, konco mancing, dia konco nangke, dia konco gelut. Mudah-mudahan beliau diberi keberkahan. Nanti nyambung, kita silaturahim. Jadi nek iso dadi wong iki aja seneng ditekani tapi seneng teko. Asline wong sing dikai rezeki iki malah wong sing teko. Iki lho sing teko sing unik kok apa-apa iki mau. Rezeki ini kan enten to. Nggih sing ditekani kelangan, lan aku malah seneng teko jane karo itu. Iki untuk semangat agar kita saling nyambung ora tau omong ning ngono senenge ngundang ora gelem moro. Makanya kita silaturahim walaupun dengan kekeluargaan dengan keorganisasian. Ini adalah suatu perkara yang diharapkan sekarang. Walaupun saya kira ini harus jaga jarak, masalah jaga jarak, telehan. Surat hati pokoknya ada disampaikan oleh Haji Safahat bahwasannya awake dhewe wis kedele-dele musik corona. Ajane aku yo ora yo biasa wae kok aku biasa nek jar Kiai Safahat yo biasa aku yo maskerane yo ora kuwi nanti. Terawih yo ora kelong omah ya alhamdulillah kelong separuh memang yo ceritane ngono kuwi lho. Iya wis terus kan ketemu dhewe. Kenapa sing penting film terawih saiki 8 bulan ngarep ora terawih kan ngono to tahun ngarep kira-kira ngono kuwi. Terawih ning omah dhewe seminggu nang masjid, seminggu ning omah sore Kanjeng Nabi kan yo ngono jare kon koyo Kanjeng Nabi. Iki nek koyo Kanjeng Nabi ini awake dhewe kan karo Kanjeng Nabi awake dhewe ngerti.
Jadi gini, bingung ya nih gini. Kenapa kau Kanjeng Nabi ora ketekan ya nih. Nanti sampai mati kadang-kadang si aji karo pitik ini kok bener. Pitik mati ya di mana kok menungso mati ceplung-ceplung tinggal lunga wis blas. Asetnya miliaran. Wong tua mati geledak, anak ra tau ditulung, anak ra tau ndungane wong tua. Nah ini saya pesankan pada kawan-kawan semuanya. Mondoknya anak, ya sih ditulung sing tenan jalur tutupi para ulama, para kiai anak juga tak pondok ning nanti. Kenapa sekarang itu banyak pondok-pondok yang jarine klambine NU tadi sudah disampaikan. Ya ngono pancen kok adol NU kuwi enak tenan. Golek duit lewat NU kok enak. Tenan nek kanggo wabi ora payu. Nanti sing enak pengajian Isra Mi'raj, apa ki jenenge Mauludan, sing enak ta apa ki jenenge pengajian Nuzulul Quran. Iki wong ora ngono ki ra gelem. Ngono awake dhewe sing ngundang kok malah awake dhewe ora diundang. Wong jelas utuh wong awake dhewe malah diundang. Ya Allah ya Allah subhanallah. Ya ora apa-apa jane. Tapi ya kedepannya mane berat bagi komandan bangsa. Sing tua-tua ini karek silon, dungo, nyuwun kalau Gusti Allah ana upo dipangan ra golek upo ya misui anak-anak nang wis. Ya misi. Ana upo ya tinggal ana yo wis dilakoni. Nyambung sedhik lho nenten sing ono Pak Ustaz. Teman, wis kapan wektune wong saiki kok ditune rono yo sanggup bae ngomong. Saiki ngono yo gelem. Ono karek ono siapa ora. Mulai paling seneng kalau dolan. Dan mereka orang gitu villa meja batu. Mungkin sampai nyuruh ngerti nak aku yang mitra nih meja batu, mitra yang gede. Dan nyambung sedetik nih kalau mungkin bertahan ini loh pak. Monggo lanjut ngopinya bon. Monggo rencang-rencang saking samrut wonten ingkang ketang-ketangan. Paham tak saya ini? Paham. Oh iya Pak. Sampun enten. Biasanya anak tapi rawan ngomong biasa. Monggo wonten apa-apa. Mumpung niki gratis, nekane Pak Haji Sapati iki rada wangel. Jadwale rada padet. Jadwalnya setahun nih wis. Kula pernah napa rencang-rencang gasme kataman niku kula suwun ya pas ora. Aku sepurane ora iso. Iki alasan kok piye ora mudeng aku. Rono mesti diplo foto. Wonten rencang-rencang. Monggo. Mau tanya. Sini. Enggak apa-apa. Gak usah sini kita Enggak apa-apa. sudah bersaudara nih. Saking rencang-rencang besar mungkin rencang-rencang unit monggo dibuka juga. Kita ngobrol seru. Jujur aja aku kaget. Saya asli orang Betawi, orang Bekal. Alhamdulillah sekali Pak. Saya boleh cerita dikit nih Pak ya. Sebelum saya ini masih belajar Pak, belajar hijrah. Jadi itulah dimanapun saya dalam hati ini selama ini Pak, alhamdulillah gitu. Artian sebelumnya Pak saya sebelum ikut Pak guru saya Pak Andi, saya bilang dia guru saya, nggak bilang ustadz, Pak guru. Jadi saya pelajari Pak istilahnya aliran lain kita Islam ini, katanya banyak aliran Pak. Saya pelajari pas di guru Pak Andi ini pasti artian sama persis sama dengan
dengan kami Sumatera ketahuan bahwasanya daerah PK Pak. Itu sedikit cerita ya Pak ya. Alhamdulillah. Jadi yang saya mau tanyakan Pak, saya ini Pak satu RT Pak di RT 16 di Bukit Makmur. Yang kedua saya ketua BUMDes. Udah itu yang saya tanyakan Pak. Jadi kita di Indonesia Pak ya, di Indonesia itu ada sistem mungkin ini saya nggak mau jelek-jelekin yang lain-lain, ini pribadi saya Pak, karena ada tekanan batin gitu Pak, karena sistem kita pemerintahan kita Pak ya, setelah saya alami ini kadang-kadang kita sedikit apa tuh bohong itu, bohong di hati kita itu loh Pak. Tapi karena sistem tadi kita nggak bisa tidak itu loh Pak. Mohon kasih penjelasan saya Pak. Kadang-kadang saya galau gitu Pak. Galau berdosa apa enggak gitu loh Pak. Cuma tidak bisa tidak. Kita harus seperti itu gitu kadang-kadang. Itu aja Pak. Saya tutup boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya gugup sama bapak ini Pak. Terima kasih. Terima kasih Pak Fitra. Sebelum tak lempar ke Pak Le, Syafaat ada tambahan mungkin dari unit 7. Kan yang pertama, karena sini banyak aliran ya Pak ya, berbagai elemen. Yang saya mau pertanyakan itu, terus saya pribadi itu udah nyusup berbagai aliran juga Pak. Nah ada salah satu aliran tuh, waktu dulu kami jadi satu, aliran tersebut tuh ada orang yang non muslim, dia nggak mau salaman. Nah saya pertanyakan Pak, kenapa Bapak nggak mau salaman? Karena dia orang non muslim. Nah saya belum nggak tahu ya salaman semua tuh Pak. Tetapi intinya orang yang ustadz tersebut nggak mau salaman. Itu yang pertama. Yang kedua, apakah kita mengirimkan doa untuk mbah kita yang beda agama, itu doanya bisa sampai Pak? Karena ada sebagian yang bilang itu kalau bukan non muslim nggak nyampe. Itu Pak. Saya mohon pencerahannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kepada hadirin jamaah semuanya yang kami hormati, ini kami mohon maaf kalau kami sebenarnya apa ya, bukan bertanya masalah apa ya, dalil-dalil yang ada di Islam. Saya hanya ingin minta kepada Mas Andi, ini pengalaman Mas Andi selama 7 tahun. Selama 7 tahun itu adalah bagi kami itu bukan waktu yang sebentar, Mas. Jadi kami semua yang rawuh di sini, khususnya dari Giri Mulia, kami ingin berbagi apa ya, supaya Mas Andi berbagi kepada kami bagaimana sih cara merangkul kawan-kawan supaya tetap istiqomah, dan bagaimana cara Mas Andi itu supaya kawan-kawan itu bisa benar-benar istiqomah dan tetap bersatu, eksis gitu. Terima kasih, itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
dinten rencang nika kan posisi riyin nalika dereng gabung teng Jabal Klasol posisi tubuh menika ditato. Pertanyaane ketika kula jenengan nika waune saderenge ngaos nika ditato terus sakniki purun ngaji purun salat purun nglampahi dados kewajibanipun. Tato nika pripun napa kedah diicali napa sah kangge salat terus masalah hukume pripun. Kinten-kinten niku sing ditanggetne mamine kirang langkung nggih mungkin kersane disambut ya Mbak. Kula kinten namung niku atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.